Ɛ nɛr malɛ candaar wëë kä nɛy diaal tin kɔn ɛ ba guiy kä ba guɔ̱ɔ̱r kä jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ täämɛ la ɣöö go̱o̱rä ba bä raar kä bä yɛ nöŋ lär kɛ thuŋ nɛn ti naath. Ce̱tkɛ mi la yɛn a ŋäc ɣöö thaak mɛ thaak lär la kɔn ɛ li̱ŋ ɛ jɛ kɛ thuŋ naath ɛ ŋuɔ̱t ka̱n wä rɛy ruac nan go̱o̱rä ba la̱r yɛ. Ɣöö ta̱a̱ kɛ lär da̱r ɣöö di go̱o̱rä ba la̱r yɛ ɣöö walɛ nɛmɛ bä ruac kɛ thuŋ nuäärä mi luäŋ luäŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ la ɣöö tɛkɛ riet ti kɔ̱kiɛn ɛ bä nöŋ rɛy kɛ thuŋ naath. La ɣöö ruac ɛmɛ biɛ liŋ nɛy tin kɔn cɔal kɛ legend ciɛ nɛy tin kɔn la nuäärä tin di̱t tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ ci kɔn ruac kɛ jɛ thuŋ nuäärä mi ciɛ kɛ thuŋ nuäärä nɛmɛ. Mun ni ɣöö bä tha̱a̱ŋ riet ni kä bä ka wa̱c cuɔ̱t thuk mi dɔ̱diɛn kɛ go̱r kɔ jɛn tɛk information ti go̱r ɣöö bä la̱r yɛ yɛn nɛy ti naath. Lua̱ŋä kɛ ɣöö bia lät ti bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn ɛn walɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. La̱r yɛn diaal lär tɛmɛ ɣöö banɛ wek kɛ wä nhiam kɛ li̱eŋ kä tin diaal kɔn bia li̱eŋ duŋdɛ ɣöö yɔmä ɣöö wa̱ tɛk kɛ mi la wa̱ la̱r la päli tëëdi piny kɛ li̱eŋdɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r ni jɛ ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa kä tin diaal kɔn ba lat gua̱a̱th ɛmɛ koc cäkɛ bä lat kɛ wee nan dɔ̱ŋ bia liɛŋ kɛ jɛ duŋdɛ ɣöö mi wä wä kään ci ja diŋ i̱ gɔaa. Go̱o̱r rɔ ram mi thieekä ji̱ mi bi ja wä la̱r ji̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ni niɛn thoŋ nuäärä duŋdɛ ɣöö bä ruac kɛ thoŋ nuäärä mi lueŋ lueŋ. La̱r yɛn diaal lär mi ciek kɛ nɛmɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n. Min dɔ̱ŋdiɛn ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ yɔc cuarɛ diɛɛr kɛ jɛ liɛŋɛ ni jɔwdä min bä la̱r yɛ ɣöö la lua̱ŋä kɔ bia ti̱ti̱ bia kɛ ciakɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö ba kä liɛŋɛ kɛn. Cuarɛ diɛɛr kɛ gua̱a̱th nan ta̱a̱ thi̱n mi luɔ̱n ɣöö jɛn ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö tëk nan ta̱a̱ thi̱n puɔ̱nydɛ tɛk kɛ ti ŋuan a te rɛydɛ. Duŋdɛ ɣöö ca nyin kɔn la̱t kɛ ca wä päl ɛ kɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ gua̱a̱th duŋ tiɛɛt ɛmɛ cɛ ŋa moc kɛ juɔc ce̱tkɛ min cia liŋ. Ti̱ti̱ tin kɔn in wi̱i̱n täämɛ bia tekɛ liŋ thi̱n wanɛ kä lärä kɔn mi ben ɛ walɛ kɛ cäŋ 23 kä pay in 3 pän ruɔ̱n 2025. Ɛ ɣän nyimandun i̱ Mary Nyandɔw Pala nuŋ yɛ lär kɛn Puɔt TV ŋäc yɛn ɛ rɛy ɣɔaa nan tɛth thi̱n kɛɛliw. Lärä nhiam banɛ liŋ ɛn walɛ canɛ jɛ ŋa̱c kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t nan mi ci ɣɔw ca ba kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ kɛ cäŋ 23 kɛ pay in 3 pän ruɔ̱n 2025. Ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ South Sudan cikɛ jiɛn kɛ riey mi la riey Uganda kɛnɛ riey South Sudan. Cikɛ wä rɛy dhuaar mi cɔal kɛ i̱ Nathɛr kɛn puɔ̱nykiɛn cikɛ wä bo̱k thi̱n kɛ riey nhial. Ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn wä run kɛ pek run waŋ ɛnan jɛn puɔ̱nydɛ ci nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ lar rɛy dhuaar an kä Nathɛr County. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Ca lar gat ɣöl gɔaa ca gal gaat kɛnɛ mäl gään ca kɛ nɛl gääk duŋdɛ ɣöl gɔaa ci kɔn diaal gɛ̈r ɛ go̱r go̱r ɣöö banɛ rual guay thil gi̱n ɛ täl gään. Banɛ jɛ wä liɛŋ kɛ gua̱a̱th ɛ wee kɛ ben ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛn tin diaal giaal tin kɔn gɔn ca rɔ lal gaat can kɛ bi lal gaat kɛl gɛɛ kɛ ɣöl gɔaa ba lil gi̱ŋ ɛ kɛl gɛn. Ruac ɛmɔ jɛn nanɛ ca lat ɛ kɛn nɛy tin kɔn te piny rɛy dhuaaran ɛ ɣöö yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Canɛ bɛ pa̱r ga̱r ɛ lɔl gɔ̱ŋ kɛ ɣöl gɔaa ca nɛl gaat ca gal gaat kɛnɛ lɔl gɔ̱ŋ kɛ gal gaat ti tɛl giɛni ca kɛ nɛl gäk ɛ kɛl gɛn. Ɛ jɛn dɛl gɛn min go̱r go̱r kɛl gɛn ɣöl gɔaa ba lal gaat ɛ kɛl gɛn rɛy dhuaar kä Nathɛr gɛl. Mi luɔ̱ni ɣöö ruac ɛmɔ jɛn an go̱r ɛ ɣöö ba la̱r yɛn täämɛ ɣöö riey nan ci bo̱k ɛn walɛ ca jɔw ɛmɔ ca jɛ lat thi̱n. Ɛ kɛn nɛy tin diaal kɔn te thɔ̱ŋ mi duŋdɛ ɣöl gɔaa cä jɛ go̱r go̱r ɣöl gɔaa bia lal gaat ɣöl gɔaa ca nal gaat ca kɛ nɛl gääk ce̱tkɛ min gi ci tha̱a̱ŋ nal gaat lal gaat ɣöl gɔaa jɛl ca gal gaat kɛnɛ mäl gään ca kɛ nɛl gääk. Rual gua̱c mi ce̱tkɛ nɔl gɔaa cɛ gɔal gɔaa kɛ kɔl gɔn ɣöl gɔaa ba lal kɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛ jɛn nan go̱rä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö nɛy tin kɔn i̱ cal kɛn wär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ci nɔmɔ cɛ rɔ lar mɔc ŋä kɛ likes. Kɛ ɣöö jɛn bia kulɛ tekɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny ɛn tɛmɛ la da̱a̱k ga̱k kä jɛ gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Ca lar ɣöö ci riey ɛmɔ cɛ bo̱k thi̱n duŋdɛ ɣöö ba guɔ̱ɔ̱r kä ba lar yɛ. Kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ wek kɛ ben kä ce̱tkɛ mi cia jɛ lil gi̱i̱ŋ rual gua̱a̱l mɛl gɛ cä lal gaat. Cuarɛ jɛ lar gaat ɣöl gɔaa ca gal gaat kɛnɛ mäl gään ca kɛ nɛl gäk ɣöl gɔaa jɛn ɛ jɛn go̱r kɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba liŋ ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Mi luni ɣöö jɛn banɛ biɛt kɛ kɛn tin diaal gɛn ti ci tɔl guɔk rɛy dhuar gua̱a̱l kä Nathɛr gɛl kɛ jɛn gua̱a̱th gua̱a̱th ɛmɛl gɛ. Amäni ɣöö ca yɛ luɔ̱c mi nan ɛ tuɔɔk thi̱n ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn ɛ tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ report ɛmɔ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ ɣöö riey nan ci bo̱k ɛn walga rɛy dhuar gua̱a̱l kä Nathɛr gɛl cɛ gal gaat kɛnɛ dɔl gɔ̱ŋ cɛ kɛ nɛl gäk duŋdɛ ɣöl gɔaa ci kɔl gɔ̱ŋ ɛ go̱l go̱l ba kɛ report guɔ̱ɔ̱t ciɛ ba kɛ lar gaat ɛ nɛy diaal gɛl ba kɛ lil gi̱i̱ŋ ɛ kɛl gɛn nɛy tin kɔl gɔ̱ŋ di guɔ̱ɔ̱k tin go̱r kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö ba dhɔr ba dɛ ba jɛ dääk kɛn. Ruac ma wek kä yɛ kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n inɔnɔ. Min dɔ̱ŋdiɛn ca jɛ report ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ South Sudan ɛn ɣöö ci nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ youth dhɔr mi cɔal kɛ Mayom. Cikɛ wäk kä Twic ca ɣɔ̱k ca kɛ wä naŋ ɛ kɛn ɣɔ̱k tin kɔn i̱ ca naŋ ɛ kɛn ca report gua̱thdan naŋ kɛ ɣɔ̱k thi̱n. Ca gaat ca kɛ näk, ca nɛy da̱ŋ ŋuan ca kɛ näk, sorry, kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Twic. Ci gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Mayom ci wä ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä dhɔr mi cɔal kɛ Mayom County kɛnɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Twic kɛ nɛy ti la gua̱l kɛ nyinkiɛn i̱ wän. Mi cäŋ kän gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Mayom kän kɛ wä la gaat Twic ni la ka bäk bäk kä ba gaat Mayom ba nyinkiɛn ba kɛ bä naŋ ɛ kɛn nɛmɛ ciɛ mi pay tuɔɔk. Ɛ mi te thi̱n i̱ wän kä bia nɛmɛ bia liŋ kɛ rɔ kɛɛl ɣöö jɛn ca yɛ report nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn ɣöö lar kä jɛ gɔ̱a̱n ɣöö ci gaat Mayom County cikɛ wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Twic kä ci kɛn ɣɔ̱k tin kɔn cia nɛn kä cia kä social media ca kɛ wä no̱ŋ ɛ kɛn. Duŋni ɣöl gɔaa ca lar gat Pul Jal Ga̱ŋ ja jäl gääl ɣöl gɔaa bɛ wäl ɣɔ̱k bɛ kɛ luɔl gɔaa jäl gɔw. Ca lar gat a yur guth ɣöl gɔaa Kul jal ga̱ŋ mi wee bel gen ba jɛ nɛl gäk ɛ kɛl gen. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ca lat gat ɛ yul guth tin kɔl gɔn tekä Mayɛl Gɔm ɛn ɣöl gɔw ba Pul jal ga̱ŋ mi wee wä luɔl gɔw jɔl gɔw ba wä nɛl gäk ɛ kɛl gen. Mi luɔ̱ni ɣöö ruac ɛmɔ ca jɛ lar ɛ kɛn bi nɛy diaal bia tekɛ li̱eŋ thi̱n nɛy ti kɔn ɛ bia liŋ ɛ Nuääri ti Nuääri. Bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ruac in ca lat ɛ ɣöö Pul Jaŋ ɛ bɛ wä thɔŋ ɛ mi jɛn puɔ̱nydɛ ja jäl ɛn Pul Jaŋ ɛ tämɛ ca ka̱c raar go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ ɣɔ̱k tin kɔn ɛ cɔal kɛ ɣɔ̱k tin ca wä nööŋ ɛ yuth dhɔaar mi cɔal kɛ Mayom County bɛ kɛ wä luɔc jɔw ce̱tkɛ mi la la̱t kɛ duŋdɛ ɣöl gɔw ca lat gat ɛ kɛl gen. Ba Pul jal ga̱ŋ ba nɛl gäk ɛ kɛl gen ba lal ga̱y ɛ lɔl gɔ̱ŋ. Ɛ la ɣöö Pul jal ga̱ŋ ba nɛl gäk ɛ kɛl gen ɛ kɛl gat gal gaat tin kɔl gɔɔt tekä Mayɛl Gɔm. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lar ɛ kɛn inɔnɔ ɛn ɣöö ba jɛ lar yɛ yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä banɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n ɣöö mi ci rɔ lat kamä dhɔaar mi cɔal kɛ Mayom County kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ti cimɛ pay tuɔɔk mi la te thi̱n ni wän kä mi ci kɔn diaal ɛ ŋa̱cni gɔ̱a̱n ɣöö kɛnɛ ci ti kɛn nɛy ti la nyuäk kä buɔtdan ni kiɛn gua̱thni ti kɔn tekɛ thi̱n kä jɛn ta̱a̱ŋ tekɛ kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Junubin. Mi luɔ̱ni ɣöö cärɛ kɛ min te rɛy lɔɔkä kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Mɔrleni. Ciɛ mi pay tuɔɔk kä ciɛ mi bi ben tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydi ba kumɛ ba jal gak ɣöl gök ba wal ɣɔk ba kɛ ɣöl gök jɔw kä puɔ̱ny dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mayɛl Gɔm. Ɛ jɛ ruac in ca lal gaat ɛ kɛl gen ɣöl gök mi wä tekɛ ral gaat mi wä bel gen kä gat gaat Nuäär gueer diaal giaal ti kɔr gɔn tekä dhɔr mi cɔal kɛ Mayɛl Gɔm ba nɛl gäk ɛ kɛl gen. Ruac ɛmɔ jɛn ca jɛ lar ɛ kɛn inɔnɔ gaat ɛ kɔn cɔal kɛ youth yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ Nuäär tin li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ jɛn jɔwä nan ca kuɛn ɛ kɛn ɛnɔmɔ duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Mayom County go̱o̱rä ɣöö bi yɛn diaal giɛn ɛ liɛl giɛn kä go̱o̱r kä bia kɛ rɛl gep kɛ tɔl gɔɔy kɛn diaal giaal kɛn gal gaat tin kɔl gɔn thil giɛn kä dhɔr mi cɔal kɛ Mayɛl Gɔm. Bia kɛ rɛl gep kɛ tɔl gɔɔy go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn bia nɔmɔ bia yi̱ŋ lät kä kɛ ce̱tkɛ min cia liŋ. Nɛy tin kɔn ba jɛ liŋ ɛ kɛn mi ji̱ ram mi nan kuec jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba lat di duŋdɛ ɣöö bä ruac kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Cuarɛ diɛɛr kɛ gua̱th nan ta̱a̱ thi̱n kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ noise kɛ ɣöö ɣän ta̱a̱ rɛy duɔ̱ɔ̱p ta̱a̱ rɛy dɔaar ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɛ jɛn nan ca lat ɣöö gaat tin kɔn cɔal kɛ youth dhɔaar mi cɔal kɛ Tuic cakɛ naŋ rɛy da̱ŋ ŋuan. Duŋdɛ ɣöö jɛn ruac nan ca report ɛ kɛn youth ɛ jɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö ci Pul Jaŋ a lar ɣöö ba wäk kä kɛ kä ba wäk te rɔɔbɛ kä wa luɔc jɔw kä ca lar ɛ kɛn ɣöö ja dup. Duŋdɛ ɣöö Pul Jaŋ a kuɛ ŋa̱l ga̱c ɣöl gɔm ɣöö col gop kä dhɔr mi cɔal kɛ Mayom County ba lal ga̱c ɛ lɔl gɔ̱ŋ ba nɛl gäk ɛ kɛl gen. Ɛ jɛ ruacdiɛn nan ca ŋuɔl guɔk pec li ɛ kɛn youth guth tin, yul guth tin diaal ɛ kɔl gɔn te rɛy dhɔaar kä Mayɛl Gɔm County. Ɛn ɣöö kɛl gen ba Pul jal ga̱ŋ kiɛ ram mi nöl guɔ̱r mi dɔl diaal mi bi bel gen rɛy dhɔaar kä Mayɛl Gɔm ba nɛl gäk ɛ kɛl gen. Ca bɛ päl gäl ɛn tämɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö na jɛn nan ca lar ɛ kɛn rɛy ɛ cia liŋ pan kɛ kui̱ gatdan kä däman ni Puɔt Kancol ɛn ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ ɣöö tëëkɛ critical condition. Bä yɛ la lär yɛn nɛy tin diaal ɛ kɔn kɔn ŋäc kɔn diaal ɛ gɔw mi ca jɛ report nɛy ti kual ɛ cɔl enemy. Lar kɛn ɛ gɔaa ɣöö ci Puɔt cɛ tekä critical condition, Puɔt ja tëëkɛ ja thi̱n. Ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran cikɛ ruac kä ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱nan tëë thi̱n duŋdɛ ɣöö jɛn cɛ moc kɛ juey kɛ kui̱ gatdä kɛl mi la määthdɛ mi ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö mi ci jiäk lɔc cɛ ben kä raan ala ɣöö jɛn mi cië liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä nɛy ti cɔal kɛ nɛy ku la lɔcdu la jiäkɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ ɣöö Puɔt ja thi̱n duŋdɛ ɣöö gɔaa lar kɛ ca lar gat ɛ ɣöö kɛn ca duel guɔ̱c ɛ lɔl gɔ̱ŋ. Puɔl guɔ̱r ca duel guɔ̱c ɛ lɔl gɔ̱ŋ ɛ kɛn ɛl gɛn nɛy tin cɔal kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Gol Mɛl Gel Gor. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ Puɔl guɔ̱r cɛ duel guɔ̱c ɛ lɔl gɔ̱ŋ. Ruac ɛmɔ jɛn an ca lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ja thi̱n ɛ lɔcdun a kɔc yɛn nɛy ti kɔn cia nɔmɔ cia jɛ message ɛn an ca gɔ̱r nɛy tin kɔn ca jɛ report ɛ kɛn ɛ thuɔ̱k puc ɛ ɣöö Puɔl guɔ̱r tɛkɛ juel guec. Duŋdɛ ɣöö gɔaa ca duel guɔ̱c ɛ lɔl gɔ̱ŋ ɛ Puɔl, ɛ jɛn Bol Gol Mɛl Gel cɛ duel guɔ̱c ɛ lɔl gɔ̱ŋ. Ɛ jɛ ruac nan ca report nɔmɔ nɛ kɔn diaal ɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛmɛ jɛn thok Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ niɔ̱ɔ̱ŋ bä pay bä raar tɛmɛ lɛ ɣöö mi ciɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi gɔaa la pär ji̱th piny kä la go̱rɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bi kɔn diaal ɣɔw wä gua̱a̱th nan te kɔn thi̱n ɛ ɣöö jɛn banɛ nɛ kɔn tin kɔn cɔal kɛ ji̱ thiek ka dan ba ka wa thiec la thiec Nuɔ̱ɔ̱ri ti Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ kɔ bi Nuɔ̱ɔ̱ri ruac kɛ thokdiɛn la thokdiɛn jɛn an. Malec la muɔc ɛŋä kɛ like si ce̱tkɛ min ca lar yɛn te mɛ la dak gak kɛ pec la dak gak kɛ jɛ wi̱i̱dɛ mɛn ba lar yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö jɛn la go̱rɛ jɛ ɣöö biaŋä moc kɛ likes kɛ ɣöö bi pecdan bɛ kulɛ wä thi̱n. Rual guay ɛmɔl gɔɔ jɛn ɛ ca lar gal kɛ nɛy tin kɔn ti ciɛl giɛŋ kä jul gup. Ɛn ɣöö ɛn tämɛ mɛl gɛ thial giɛŋ kɛ wäl gär ca gat ma ca. Sorry, palä kä wakä mi yɔl gɔ̱t kɛ yɔt kɛ ŋä kä kɛ nɛy ti kɔn yɔt yɛn nɛy te yɔt cuarɛ ŋä yɔt kä. Mi luni ɣöö jɛn thial giɛŋ kɛ wäl gär ca gat ma car gar ca dee nɛl gäk kɛ kɛn ɛl gɛn. Bol Gol Mɛl Gel cɛ bel gel kɛ del gel ni kɛl gel cikɛ bel gel dhɔr gɔl ma gar ma car gar. Ca gar ma car gar ca dee nɛl gäk kɛ kɛl gɛn. Gar ma car gar cɛ lar gar nɛl gɛ ba lar gar nɛy tin dial gɛl ti cieŋ kä jul gup. Nɛy tin dial gɛl kɔn kula, tin kula cal gam ni ca lar cɛ lar gar wäl gö. Yɛn dial gɛl bia ril giɛŋ kä rɛy kal gar jul rɛy kal gar yuɛl gɛn. A thil lar gar mɛ bi cɛl giɛŋ cɛl gäŋ a tɛm mɛ mɛl gɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱k kɛn diaal gial go̱r go̱o̱l kɛ kɛl kɛ ba Gat Macar Gat ba lɛ lär ba ma näl gäk kɛ kɛl gɛn. Ɛ jɛn rual gual ma bä ca lal gat ɛ kɛl gɛn. Mi luni ɣöö jɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ jɛn an ci tuɔɔk kä jɛn go̱r ɣöö ba la̱r yɛn nɛy tin cɔal kɛ nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t thiaŋ kɛ wäär. Duŋdɛ ɣöö Kuoth in cɔal i̱ Kuoth mi cak raan ja̱a̱n i̱ gui̱i̱ kä ja̱a̱ lät kä mi ciek kɛ ɣöö lua̱ŋä Kuoth bia lät ri bia kä ciak anɛ kɔn. Mi luni ɣöö jɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɛ ca jɛ la̱t thiaŋ kä ci nɛy ruac gua̱c kɔn ɛ gua̱n dil gi̱i̱n i̱ Gat Macar Gat thil giaŋ kɛ wuɔ̱r gäär. Cɛ la̱r ga̱r ŋäl gä ɣöl gä ba la̱r ga̱r nɛy diaal gial tin thil giɛn kä jul gup. Ɛn ɣöl gä bikɛ jiɛl giɛn gua̱thni kɛn diaal gial tin tekɛ thil giɛn bikɛ wël gä rɛy kal gal. Yuɛl gɛn jɛn gua̱l gua̱th ɛmɔl gɔ bikɛ wä thil giɛn thil giɛn. Cɛ lɛr gal bä ɣöl gä tämɛ rɛy wël gec kä jul gup tekɛ nɛy ti kɔl kiɛl giɛn ci bɛl giɛn thil giɛn. Ciekɛ bul guny ka thil giɛn thil wi̱ni mil gi̱ ba nɛy tin cieŋ thi̱n. Tin cɔal kɛ i̱ Nuääri kɛn pua̱nykiɛn ba ruac ɛmɔ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n agɔaa. Ruac ɛmɔ jɛn an go̱r ɣöö bä nyɔk kɛ mi la̱r jɛ yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci gua̱nan cia ruac ɛmɔ cia liŋ wä cɛ dee tuɔɔk thiaŋ a wär bat cɛ ce̱tkɛ min la la̱r kä jɛ. Ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Kuoth ɛ jɛn an tin yɛn kɛ lua̱ŋ thi̱n kä ce̱tkɛ min ŋäth jɛn ɛ ɣöö rɛy dhuaar kä Jubɛ ŋäc yɛn ɛ ɣöö kɔn diaal nyuur kɔn wi̱i̱ mac rual gua̱c ɛmɔl gɔaa ca la̱r gat nɛy tin diaal gɛl cil gi̱eŋ rɛy dhuaar gɔal kä jur gup. Ɛn ɣöl go̱o̱r tämɛ gɛ security gɛ ciɛ cä gɔl gɔaa bol go̱o̱r mɛl gel go̱o̱r jɛl gɛ lɔl gɔl. Ɛ ɣöl go̱o̱r ba gua̱n dil gi̱i̱t ba nɛl gäk ɛ kɛl gɛn. Thol go̱o̱r rual gua̱c ɛmɔ gɔaa jaw a wëë kä yiɛk ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ Lɔw Nuäär kua ka yɛn kuɛ confuse ni ɣöö lar kä jɛ ci dee yɛ dan ɛ wëë kä yɛ cɛ luɔc jɔw dee kän ɛ luɔc jɔw duŋdi ɣöö jɛn ja ga̱r na nhiam cieŋ. La lar ɛ jɛ ɣöö jɛn derɛ rɛt kärɛ cieŋ kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ wä kɛ car in car la car jɛ la bɛ wal. La ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bɛ jal kɛ dɔɔr bɛ wä pɛn kä köpɛ kɛ gua̱a̱ŋ kua ta̱a̱ gɛt ɛ kɛn ɛ lɔ̱ŋ ɛ köpɛ. Kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa rɛy dhuaar kä Lɔw kä diɔ̱ɔ̱k ɛ la ɣöö jɛn ɛ tämɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirɔl kä Waat tɛk kɛ dee ni kä dhɔr mi cɔal kɛ Wuror County tɛk kɛ dee ni. Ɛn dhɔr in thil dee ni kä dee ni kumɛ jɛn dhɔr nan kualɛ cɔl Akobo. Mi luni ɣöö yɛn ɛ kɔn i̱ cɔal kɛ youth Akobo. Cuarɛ jɛ märi li̱eŋ ɛn ɣöö jɛn ba la̱r yɛ cɛ rɔ ri̱t känɛ rɔɔdɛ ri̱t. Ruac yɛ dan ɛ ca lat ɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn ca nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ mäc tin di̱t ciek kɛ Ugandese tëë kɔn ɛ ca moc kɛ yio̱w ca kɛ jiök ɣöö yɛn bia wä nhiam kɛ nhiam. Bi nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ gaat wec ciɛ gaat diëëli kɛn pua̱nykiɛn ca lar ɛ ɣöö kɛn ca wek kɛ mi ciɛr kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö nɛn kɛ jɛ ɣöö mac bo̱lɛ. Mi luni ɣöö jɛn ɛ jɛn nan ɛ pen kɛ ɣöö bikɛ cop. Ta̱yɛ jiɛn ɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ kɛ ɣöö jɛn go̱rkɛ jɛ ɣöö kɛn bikɛ wä kɛ car in car kɛ nhiam duaar kä kɛn dee kɛ wä pɛn rɛy dhuaar mi cɔal kä Akobo County. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lar ɛnɔ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ lar kɛ jɛn tämɛ lar kɛ jɛ jiök kɛ yɛ cikɛ luɔc jɔw kɛn kɛ luɔc jɔw. Ka rɛy wec ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö ka jäl ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ben ɛn walɛ kɛ cieŋ kɛ jɛn 43 kɛ pay 3 puɔ̱nyni. Duŋni ɣöl go̱o̱k kuɛ liɛl gi̱i̱ŋ ɛn ɣöl go̱o̱k thial giaŋ kɛ ɣöl gäär ca Gat Macar Gat ca dɛn ɛl gäk ɛ kɛl gɛn. Kä jɛn ɛ jɛn min go̱o̱r kɛn tämɛ jɛn wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛn ɛ gua̱n thudɛ ni wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit jɛn plan yɛn mi ciek kɛn ɛmɔ. Mëë ca min la̱t kɛ kɛn rɛy dhɔaar kä Juba South Sudan. Ɛ nɛy diaal tin kɔn cɔal kɛ youth cɛ nɛy kɔn la caap ni kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ca ce̱tkɛ mëë ci wur in di̱i̱t ca yɛ lar gat jɛ thial giɛŋ kɛ wär gäär, ɛ wär gäär mi thilɛ ji̱ mal gac, wär kuɛ̈r yil gi̱i̱ŋ rɛy kal gat yuɛl gɛn, bia wä cɛl gi̱i̱ŋ thil gi̱i̱n. Jɛ ruac nan ca lat mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ti̱ti̱ kɛn kɔn ben ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 23 kä pay 3 päni. La luɔ̱ɔ̱n ikɔ bia ti̱ti̱ bia kä cia kä mi tɛk kä ti cä lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ken yɛn ɛ liŋ ɛ gɔaa. Palɛ ti̱i̱nikun piny kä go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö raan la thiek kɛ radiɛn bi thok ɛmɛ bi jɛ liŋ. Kɛ ɣöö jɛn thok ɛnan ku la thokdan kä thok thik riɛn kɔn kɔn itin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö banɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi ciek kɛ ɣöö nɛ bä ruacdä ku ga̱r a tämɛ cä bi jäny ce̱tkɛ min ciaŋ anɛn ɣöö ɣän ci jɛn gua̱a̱th la ruacɛ thi̱n ɛn ɛmɛ tɛk ɛ gua̱a̱th min adiɛn mɛ ta̱a̱ thi̱n. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn kɛ jɛn kui̱ kä tin diaal kɔn ɛ ŋäc yɛn kɛ rɛy tëëk kɛ min ta̱a̱ thi̱n. Duŋdɛ ɣöö ca ruac ca bi päl kam ɛnan kän raan känɛ ni kän kɛ ni cop kä ka̱a̱thkiɛn kɔn go̱r kɛ kɛn banɛ yi̱ŋ ruac kɛ kɔn kɛ kɔn nɛy ti kɔn cualɛ cɔl ji̱ dhuaar nɛy ti kɔn nakä rɛy dhuaar raan gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛn puɔ̱nydɛ banɛ ja̱ŋ a yɛ gɔaa ɣöö kɛnɛ kɔn thilɛ ram mi bi rɔɔdɛ mec luäŋ mi bi rɔɔdɛ tɛ̈k kɛ ɣöö tëkdu kä ruaadɛ. Ciɛ jɛn nanɛ bɛ tëk mi bɛ lot kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ kɛ duun dhɔaar raan kä Nathɛr. Yɛn nɛy ti kɔn pay ben gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö rɛy dhuaar kä Nathɛr cikɛ bo̱k thi̱n ɛ walɛ duŋdɛ ɣöö ce̱tkɛ min cä yɛ advice kɛ jɛ ruac nanɛ cä la̱r yɛ. Cuarɛ jɛ go̱l go̱l ɣöö ɣöö bia lar gal ɣöö go̱ ca dɔl gɔ̱ŋ kɛnɛ gal gat ca kɛ nɛl gä kɛl gɛn. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ jɛn nanɛ bi lɔcdiɛn jakä tɛth kä jɛn bi continue kɛ kɛ ca lar bä kɛn i̱ kɔn cal kɛ ji̱ Nathɛr ɣöö cieŋ kɛ liw malɛ. Ci naath cikɛ ruac ca lar ɣöö ria̱th da̱r ɣöö kɔn ci bo̱k riey Uganda kɛnɛ riey South Sudan ci bo̱k ɛn walɛ. Ŋot ɛ still mal cieŋ. Kä yɛn i̱ diaal kɔn tin nan kä lat kɛ ti diaal kɔn gɔ̱a̱r kɛ rɛ jam mi luɔ̱ni ɣöö kɛn ca jɛ lar kɛn ɣöö cieŋ malɛ ni kä gaat ɛmɛ ni ti di̱t. Ruac ɛmɛ jɛn nan bä go̱r ɣöö ba lar bä rɔɔd kɔ garar ba lɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti go̱o̱l ti wek kɛ ben tɔ̱.